Ko arapokõindy marangatu jave Semana Santa-pe ojekuaaháicha ningo ñane retãme ojehechakuaa heta mba'e. Péva oñepyrũ Pindo Karai arateĩme, Domingo de Ramos, oñegueromandu'a umi ára Jesucristo ojejapyhy, ojehupi kurusúre, omano ha upéi oikovejeyramoguare. Mbo'ehára David Galeano omombe'u ñandéve mba'éichapa ojehasa ko arete táva okaraháre. La historia de la Semana Santa pasa por una cuestión de tradición que todavía está bastante arraigada, sobre todo en las zonas del interior. Jaha jahahápe jajuhúta ñande rapichakuéra ohechaukápe jepokuaa yma. Todavía existe la costumbre, la tradición de, del tatakua, del jepe'ava, es decir, de ir a buscar la leña, traer, preparar en familia, toda esa ceremonia que tiene que ver con el chipa'apo. Todavía eso implica un paisaje muy campesino, muy nuestro, muy rural. Ha umi mba'e ñande jahecha heta hendápe ikatu ko'ápe Paraguaýpe sa'ivéma. Ág̃a oĩ heta Paraguaygua oho jepi amoite huguávoty ha ohasa umi ára hogaygua ndive. Así como es común que en estos días las familias paraguayas se reúnen en torno al hogar de los padres o parientes que comúnmente son o viven en el interior del país. Ko Semana Santa pukukue avei ñande taitakuéra ymaguare he'iva'ekue ndaikatuiha jajapo opa mba'e. Aníke reguata hatã, aníke reñe'ẽ hatã, aníke rehendu música he'i avei hikuái umi umi épokape ajépa mbo'ehára. Upeichaite heta umi mba'e oikova'ekue ymave ko'ág̃a sa'íma jahecha, oĩ jepokuaa pyahu. Ha nde ere haguéicha yma ndikatúi japurahéi, ndikatúi ñañe'ẽ hatã, ndikatúi ñapyrũ hatã, mbeguemi jaiko va'erã ha ñamomba'eguasu va'erã pe oikova'ekue Jesucristo rehe. Upévare ojejerure ani hag̃ua mba'eve ojejapo mba'eguasu. Ko árape mbo'ehára umíva umi mba'e ja ndajahechavéima ko tavaháre. Ha upéva ha'e nde ko'ápe táva guasúpe sa'íma, oĩ gueteri ohechakuaáva ha ohekombo'éva hogayguápe, ani hag̃ua oku'e térã osapukái térã oporonupã térã oporoja'o, umíva ñamboyke'arã. Ha ikatuvéramo upéva ñande rekove pukukuépe ñamboyke'arã, ág̃a ñande jajepokuaavénte pe Semana Santa-pe arapokõindy marangatúpe jajapo upéicha. Ha'e umi ami mba'e apytépe iporã ñamombe'u nde ere haguéicha taita, ñande jarýi, ñande ru, ñande sy, péicha meme ojapokuaa va'ekue. Ko'ag̃aitépe ñande jaháramo okaháre asajekue ndaha'éi péicha péichante oñesẽva, ojepytu'u va'erã, ojeke'imi, ỹramo oĩ he'íva jasy jatere ha mba'e osẽha ñande. Ha ndaha'éiramo péva ijoguahánte ha'e, pe Semana Santa-pe oiko avei péicha, ndikatúi jajapo mba'eve, ha umi jajapóramo, ñande jajapo Jesucristo-re hína péva. Mbo'ehára David Galeano omombe'u avei ko árape, Jueves Santo, opavavete ijatyha peteĩ mesa guasu jerére ha upépe oiko pe karu guasu. Pyhare katu, tupãópe oiko pe jepyhéi, lavatorio de pies, ha ojehecha ha ikatu avei oñehendu umi karai ñe'ẽme ojeheróva estacioneros térã pasioneros-pe. Los estacioneros o pasioneros son grupos de personas, normalmente miembros de una familia o vecinos, que se ponen de acuerdo y unos días antes, cuando empiezan recién, comienzan a hacer unas prácticas de estos cantos que en el fondo traducen toda la circunstancia de la pasión de Cristo. Y el otro nombre que se le suele asignar al de pasioneros justamente es relacionado con las 14 estaciones. Ellos tienen la costumbre inclusive de usar unos uniformes, sus insignias, tienen un portaestandarte. Suelen hacer inclusive un estacionero ñuaití cuando se encuentran dos grupos y comienzan a cantar. Y inclusive hay un vencedor en el caso de aquel que hizo el último canto. Y a veces pueden estar horas y horas cantando porque tienen un repertorio muy extenso. Ko arapokõindy marangatu Semana Santa og̃uahẽ ijapýrape péicha Jesucristo jeikovejey rehe, Pascua de Resurrección. Upe árape ojehova'erã paíno ha maína rógape. Omomarandu Red Guaranípe g̃uarã Waldir Domínguez.